Zoo, hnub no kuj yog ib hnub tshav kub kawg li thiab na. Kuv tus txiv tsev wb them them teb tau ob peb hnub tsam no los them tsis tau tag li na. Ib hnub ces khaws laib peb plaub lub pawg, ib tav su ces tau plaub tsib lub pawg xwb ces maj mam ua ces tsis txawj tag li os. Niaj hnub ua qhov qub ces niaj hnub tsom qhov qub nej saib xwb na, los nej txhob xav li cas thiab. Tsis paub mus dab tsi ces niaj hnub tuaj ua liaj ua teb no xwb ces kawg ua no na. Hmoob thaj sab ntawm wb no sab tid ces lawv coob coob los ob peb leeg ces lawv khaws khaws pawg dawb vog twb yuav tag na, tag cov teb tshiab tab sis tshuav cov quav nroj ces lawv pheej tseem kaum hlawv. Lawv coob ces lawv ua qig zog ho wb ces wb ob leeg ces khaws ib hnub tau xya yim lub niag pawg ces wb ua tsis qig li na. Ces wb twb khaws tau ntev ntev hnub los tsis tau tag li. Nyuam khaws nram lub roob pob zeb nram no tuaj na ces nyuam qhuav tag me ntsis li qhov pom no rau sab no. Ces tseem tshuav sab tim no ib nyuag kub zog tab sis yeej tseem laib khaws, yog cog pob kws xwb ces tsis khaws los laib. Tab sis xyov yuav cog nplej los cog pob kws li, ua tsis yeej li lawm. Ces tshuav qhov ntawm hnub no wb khaws khaws no mus rau ntawm ntug ntawm no, tshuav me ntsis nyuam qhuav me no no saum no na. Tab sis ntshai yuav khaws ob hnub peb hnub ntxiv thiaj nto qhov no saud. Khaws ib tav su no es lawm, ib lub pawg, ob lub, peb lub, plaub lub, tsib lub na. Tshav kub tshaj plaws li ob peb hnub no. Ob peb hnub no tshav txhiv muaj hlawv nram qab tuaj thiab kub mas yog. Phov, hlawv nram qab tuaj thiab kub. Hlawv nram qab tuaj thiab kub os. Hlawv li koj thab kub os, koj hlawv nram qab tuaj thiab kub os. Dab tsi? Tus txiv ces nkees nkees khaws ces yog qhov hlawv ces ib nyuag nquag zog na. Wb ob leeg no ces wb kov qhov twg los kov tsis yeej li na. Muaj tej coob ces luag khaws ib hnub ces pawg dawb vog ib yam li Hmoob daim tid na. Wb ces wb ob leeg ces wb khaws ib hnub ces luaj nkaus lub qua tsev, khaws ib hnub ces luaj nkaus lub qua tsev na. Maj mam khaws nyaj khaws ib ob hnub ntxiv ces tag qhov ntxhov no lawm ces tshuav tej niag sab tom no lawm xwb ces ib nyuag kheev zog na. Ciaj loj kawg na, ob peb hnub no qhuav qhuav tas zog li ces yus khaws tsis laib xwb, yog yus khaws laib no ces tsawg lub los yeej kub rau lug. Tsis zoo li ob hnub xub thawj wb nyuam qhuav tuaj es los los no.